näete, siin tuli mingi mees stuudi ette, no kui väidata, et Jan Uuspõld, ta võib ole siin midagi, see ei ole uue. Täna ma pean mine Ajastan on täiesti normaalne, et igasugused töötud näitlejad lasad on igasugused maski ette panna ja väidavad, et on keegi teine. No, näete, puhas mingi kummis. Tääks nüüd võlts, näha, auge, näha, võlts. Järves on päris hägu. Mis päris hägu, see näha on kummis. Ma ei, Jan Uuspõld. Mis Jan, kuidas sa tõestad, et see Jan Uuspõld on? Millega? No, murad, no. Oot, Jan, usul, usul. Ja, usul, Jan, usul. Aitäh, turumees, sa ei saa kama, aitäh, aitäh. Ja see on... See kaim on jah sellest Svingerite filmist, kes on näinud, see tunneb ära, kes ei ole, teie mingi kinna, reporter koolus alustab.